les voy a enseñar cómo hacer slime con gelatina, jabón líquido para lavar platos y agua. Lo primero que van a hacer es poner un poco de jabón líquido en un recipiente y ponerlo a la mitad. Después poner un paquete de gelatina y poner un poco de agua. Después meterlo en el refrigerador por unas horas. Tiene que quedar más o menos así. Ok, lo dejan ahí por unas 2 horas y va a tener la consistencia como una gelatina. No se puede comer. Bueno, es muy fácil y ponga cómo hacer slime segunda parte para ver cómo quedó. Ok, adiós.